Turuturu ana nā roimata ki mua i te whare o Māhinarangi i Tūrangawaewae Marae te ata nei, i te rā tuatahi o te Koroneihana 16 o Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu. Koinei te tuatahi o nā huihuina ā-tinana mō te Koroneihana i roto i nā tau e toru, nā nā ture noho here te take. I tae atu nā whānau pani o Tainui ki te whakamahara ake i te huna kua kapohia ake ki te pō. Tūrangawaewae mō te Kīngitanga, mō te ao katoa, ā, i te rā nei, mō ngā kawe mate o Tainui waka. E mīharo ana ki te kite i te mangu o tā tātou marae i tēnei rā. He ahakoa māturuturu iho rā te ua, i puta tonu mai a Tainui waka whānui tonu. Nō te ata nei ka tae mai ngā whānau pani nō ngā marae e 68 o Tainui waka ki te kawe mai i ō rātou mate nō te tau kua pahure ki mua tonu i a Māhinarangi ki te tuku i te hupe me te mamae. My wife, bringing her back here for the kawe mate, never been before, lost her in March, most loving lady you'll ever come across, sing like a bird all day long. Best part of my life. Kiremete ki te mate o taku tungāne. Tino pai te rawa ki te haere mai e koutou iwi. Ka hori te maria i Huitahi mō te take nei i ngā tau e toru kua pahimo. Ko te mate kōwhiori te take. Ināianei kua aro ki ngā mahi haumaru e whakarārangi mai ana te tini kia whakamātauria ai rātou. I te whakakorenga o te Koroneihana tuatahi i te tau 2020, kāre whai wā ka riro mā te pouaka whakaata anō ngā whakaaro e whakaatu atu rā i ngā mata tuhi a tēnā, a tēnā, a tēnei mea te pūaroha ki ngā iwi ka ngaro i tēnei rā kua tō te 3 tau. Ko hoki katoa mai te iwi. He kaupapa tēnei mō te apataki o te Kīngitanga. I tīmata te Kīngitanga i te tau 1858, i te tohutanga o te Kīngi tuatahi, o Potatau Te Wherowhero. Me whakatau i te wairua, me whakatau i te mamae ki a koutou katoa, me ahau. I hope it's some healing for me and my whānau here and for her. Really it's all about her for me. Hei āpōpō, ka tangi, ka poroporoaki i ngā mate o te motu. Heroini Waikato, Te Ao Mārama.